No tutaj było słychać to głośne a najlepsze robi Marcin Miller. Dzień dobry. To było właśnie jego Marcin, dzisiaj jest mały jubileusz, prawda? No tak, dzisiaj dowiedziałem się sam, bo tak liczyłem, że piosenka Szalona zaistniała okrągłe 20 lat temu właśnie na festiwalu w Ostródzie, ponieważ została wydana na płycie w 97 roku. No i właśnie to jest te 20 lat piosenki Szalona. Wow! No i właśnie, przed chwilą wykonałeś piosenkę pod tytułem Przypomnij mi, który to twój raz na Ostródzie? Jestem jestem z Ostródą związany od samego początku, czyli od roku 96. Pierwszy, to był, pamiętam, półfinał w Koszalinie i potem finał w Ostródzie. Graliśmy na takiej przyczepie, ale ludzie się świetnie bawili. Wiem, że chyba wtedy deszcz padał, strasznie lało. Tak jak dzisiaj, a ludzie wytrzymali, bawili się świetnie, zatem można powiedzieć, że zatoczyło coś takiego jak takie koło i po prostu wróciliśmy do sedna sprawy. No i właśnie, Ostróda nie istnieje bez Marcina Millera i formacji z Boys, a teraz wracamy na naszą gorącą scenę do Edyty.